Ech begréissen Iech häerzlech fir eng nei Emissioun vun adr Tëlee. An hei sinn d'Haaptiwwerschrëfte vun dëser Sendung. Nodeems sech Awunner géint grouss Bauprojeten um Kierchbierg gewiert hunn a virum Verwaltungsgeriicht Recht kritt hunn, stelle sech eng Rei wichteg Froen. Am Studio de Maître Georges Krieger, dee kee Blat virun de Mond hëlt an d'Regierung schaarf kritiséiert. Protestpiquet vun den ADR-Fraen virun der Chamber mat der Haaptfuerderung, datt de Staat d'Famill méi ënnerstëtzen an d'Erzéiungsaarbecht vun den Eltere verstäerkt unerkenne muss. Datt d'Schantercher an der Stad an uechter d'Land dacks vill méi laang dauere wéi geplangt an net koordinéiert sinn, dat ass kee Geheimnis. En Awunner vun Zéisseng reagéiert. De bekannte lëtzebuergesche Schrëftsteller Batty Weber huet scho viru ronn 100 Joer vum Site Schëtter Marial geschwärmt a vun engem Stéck wonnerbarer Natur um Wupp vum Kierchbierg geschwat. Dat gëllt bis haut. Experten hunn hei am Laf vun deene leschte Joren eng ganz Rëtsch seelen an och gesetzlech geschützte Planzen an Déierenaarte festgestallt. Dorënner wëll Orchideeën a geschützte Päiperlekszorten, déi op der rouder Lëscht sinn, grad ewéi seelen Reptilienaarte wéi d'Schlingnatter. D'Verwaltungsgeriicht huet rezent a leschter Instanz festgehalen, datt eng nei Ëmweltimpaktetüd um Schëtter Marial muss gemaach ginn, éier um Site gebaut ka ginn. Dat well déi Ëmweltprüfung vu virdrun net konform mam Gesetz war. Et ass elo esou, elo gëtt déi Etüde gi jo do gemat an dann, oder déi zousätzlech Etüde, well wat am Dossier war, dat war net grad déck, dowéinst huet jo ebe grad d'Verwaltungsgeriicht an och den Cour administrative gesot, dat do geet eis net duer. Dann geet den Dossier erëm zréck op de Ministère de l'Intérieur, respektiv de Ministère de l'Environnement, an déi mussen sech dann un déi Etüde, mussen déi da respektéieren. A wann déi Etüden awer higinn a soen, wat ze hoffe wär, hei däerf guer net gebaut sinn, da bleift dat heiten, da bleift dat heiten eng Zone verte an, oder op jidde Fall keng Zone d'habitation laut dem, laut dem, laut dem PAG. D'Stad Lëtzebuerg zesumme mam Ëmwelt an dem Inneministère sinn also elo mol ugehal, fir dat Urteel ze respektéieren. Et wéilt een awer um grousse Bauprojet um Schëtter Marial festhalen, dat huet d'Stater Buergermeeschtesch schonn ugekënnegt. Hei stiechen Promoteuren hannendrun. Fir déi ass dat natierlech vill méi wichteg a vill méi interessant, fir hei natierlech eng Zone d'habitation ze hunn, wéi eng Zone verte. Also ech mengen, dat däerf mer och net vergiessen. Dat ass och, wann ech elo béis wär, géif ech soen, eng Lobby. Mee soe mer op jidde Fall mol esou, do stinn natierlech och extrem héich finanziell Interessen, déi do hannendru stiechen. Et geet ëm de Wunnraum. Et gëtt ëmmer erëm Wunnraum gebraucht, Wunnraum gebraucht, Wunnraum gebraucht an nach Wunnraum gebraucht. An op Käschte vu weem? Op Käschte vu sou Plaze wéi dat heiten, op Käschte vu Biotopen, op Käschte vun eenzegaartege biologeschen Sitë wéi deen heiten. An dat ass och d'Resultat, wéi mir ëmmer soen, vun deem iwwermoosseg stramme Wuesstum, dee mir och scho säit Joren ëmmer kritizéieren. An hei am Studio begréissen ech elo den Affekot vun de betraffenen Awunner. Dat ass keen aneren wéi de Maître Georges Krieger, deen och President vun der Union des Propriétaires ass. Wat sot Der elo generell zu deem Urteel a leschter Instanz um Verwaltungsgeriicht? Also, dat Urteel wonnert mech net. Et entsprécht dem Urteel vun der éischter Instanz. Dat, wat mech e bësse méi wonnert, dat ass, datt et dozou koum ass. Dat heescht, datt et no der éischter Instanz d'Gemeng PEP net d'Initiativ ergraff hunn, a fir op d'Leit zouzegoen, fir dann dee Moment mat hinnen en Arrangement ze fannen. Dat ass net passéiert. An dofir, wat hei passéiert ass, d'Leit ware gezwongen, vue que datt se an d'Wüst geschéckt gi sinn, ware se gezwongen, op d'Geriicht ze goen, an bis an leschter Instanz, an do ass dee Moment dat doten erauskomm. Allgemeng, Maître Krieger, wat kann ee soen? Also ass et net awer esou, datt, de PAG gëtt et jo nach net esou laang, eng Rei Jore jo, et schéngt awer esou ze sinn, datt d'Bierger manner Rechter hunn, wa se géint e Projet sinn a géint dee wëlle virgoen? D'Bierger hunn ouni Zweifel net méi déi selwecht, dat selwecht Matsproocherecht wéi dat, wat se virun etleche Joren haten. Haut ass et esou, wann Dir, wann eng Gemeng de PAG changéiert oder wa mer um Niveau vun der, vum Stat e Plan directeur sectoriel promulgéieren, dann gëtt dat publizéiert an enger Zeitung op der Säit 47 ënne riets vun, vun 100 Säiten. Wann ech dann zoufälleg dat do matkréien oder datt iergend en aneren a menger Famill dat matkritt, dann hunn ech ganz genau 30 Deeg Zäit fir drop ze äntweren, eng Reklamatioun ze maachen. Wann ech déi Reklamatioun net maachen, wann ech se verpasst hunn, dann ass den Zuch fort. Dann kann ech och net méi bei de Ministre de l'Intérieur goen herno, da kann ech och net méi op d'Geriicht goen herno, dann ass alles fort. Am Plan directeur sectoriel ass nach schlëmmer, wann ech eng Reklamatioun maachen, da gëtt déi Reklamatioun op d'Gemeng geschéckt, d'Gemeng mécht en Avis doriwwer an d'Avis, den Avis zesumme mat menger Reklamatioun gëtt an d'Stad geschéckt. An domat huet et sech. Et ass kee Mënsch gezwongen, kee Minister gezwongen, Iech eng Äntwert ze ginn, Iech en Accusé de réception ze schreiwen. Et geschitt guer näischt. Dat ass dat, wat ech hei kritiséieren. Mir hunn do dat Matsprocherecht vum Bierger, dat ass bewosst, bewosst écartéiert ginn. Et ass wichteg, datt de Bierger net matschwätze kann. Zum Urteel selwer nach eng Kéier, wat de Biotop Schëtter Marial ugeet. Do si wierklech de facto seele Planzen an Déierenzorte festgestallt ginn, déi zum Deel op der rouder Lëscht sinn. An dat schéngt awer och e bëssen den offiziellen Autoritéiten no egal ze sinn. Si hunn net déi gesetzlech Prozeduren respektéiert. Dat huet jo och d'Verwaltungsgeriicht an hirem Urteel nach emol festgestallt. D'Verwaltungsgeriicht huet dat dote festgestallt. Mee soe mer emol Folgendes, Deen éischten Acteur, dat ass d'Gemeng Lëtzebuerg. An datt d'Gemeng Lëtzebuerg dat do wëll weiderdrécken, politesch gesinn, dat verstinn ech, dat soll eben da sou sinn. Dat, wou ech méi erstaunt sinn, dat ass de Ministère de l'Environnement. De Ministère de l'Environnement huet hei, muss ech ënnersträichen, keng Décisiounsgewalt. Mee de Ministère de l'Environnement huet hei, ass d'Autoritéit, déi en Avis gëtt. An deen Avis, deem gëtt ëmmer nogelauschtert. Et ass keen, deen iwwert den Avis vun dem Ministère de l'Environnement do einfach ewechgeet. Hei ass de Ministère de l'Environnement, deen duckt sech, deen seet näischt. Au contraire, am Schëtter Marial huet de Ministère de l'Environnement 2019 e falscht, en falschen Impuls gesat, andeem se carrément autoriséiert hunn, een Hektar ofzeholzen. A si woussten, datt d'Prozedur am Gaang war. Dat ass schonn krass. Bon, an awer reegt sech elo d'Stater Buergermeeschtesch driwwer op an engem Interview, datt duerch dat Urteel elo 1.000 Leit, iwwer 1.000 Leit nach méi laang op hir Wunneng waarde mussen. Domadder dréckt se jo och aus, datt se trotzdeem dorunner festhält, datt do gebaut gëtt. Mee wéi ass et do mam Demokratieverständnis vum Lydie Polfer? Datt d'Madame Polfer versicht, dee Projet duerchzesetzen, dat verstinn ech. Oder ze boxen. Oder ze boxen, mäi Gott, dat verstinn ech. Denn dat ass, dat ass de bonne guerre. Dat soll een awer well net esou do soen, wéi wann alles dovun ofhängeg ass. Nämlech fir e Projet, dee bis 2035 sollt exekutéiert ginn, fir deen ze exekutéieren, dat ännert haut näischt. Dat, wat e bësse méi sensibel ass, dat ass, wann ee bedenkt, wat um Niveau vun der Regierung passéiert. Dat ass, dat ass vill méi erschreckend. An do wëll ech Folgendes soen, an do ass, wat, wat op, hei mam Schëtter Marial passéiert ass a wat mam Kennedy Süd passéiert ass, ass näischt do dergéint. Ech affirméieren, ech soen an ech behaapten hei ganz kloer, datt déi aktuell Regierung an déi viregt Regierung, méi potenziellt Bauland zerstéiert hunn, wéi se et kreéiert hunn. Ech soe ganz kloer, datt se méi potenziell Wunnengen zerstéiert hunn, wéi se der kreéiert hunn. Dat geet domat un, datt bei der Refonte vun engem PAG kréie praktesch all d'Gemengen, a praktesch all Gemengepäpp kënnen dat just nëmmen affirméieren, ginn déi invitéiert, esou vill zeg Hektar aus hirem Perimeter erauszehuelen. A wa se dat net maachen, da kréie se ganz kloer gesot, jo lauschter mol, dann kënne mer de PAG net ënnerschreiwen. Dat ass jo eng Form vun Erpressung scho bal. Dir nennt dat wéi Der wëllt, mee et ass eng erstaunlech Aart a Weis fir Politik ze maachen. Mir hunn hei zu Lëtzebuerg eng Situatioun, wou mer um Niveau vum Environnement esou vill Contraintë gesat kréien, datt den eenzele Promoteur oder den eenzele Proprietär praktesch decouragéiert gëtt, fir eppes ze maachen. Mir kréie vun der Säit vun dem Ministère de la Culture esou vill Steng an de Wee geluet, wou en eenzele Proprietär vun engem alen Haus oder enger Scheier, Deem gëtt et praktesch onméiglech gemat, ekonomesch rentabel zwou oder dräi Wunnengen an dat Gebai ze setzen, sou datt déi einfach nëmme verfalen, an dat en connaissance de cause vun dem Ministère. Also et soll ee mol ganz kloer soen, och wann de Ministère seet, mir hunn esou vill Hektar kreéiert am Kader vum Plan directeur sectoriel, dann ass dat absolut net wouer. Wat mir hei zu Lëtzebuerg hunn an de Plan-directeur-sectoriellen, dat ass praktesch alleguer, mat Ausnam vun engem oder zwee, si se praktesch alleguer si se gesat ginn, eng iwwersat ginn, eng Superpositioun vun engem PAP, dee scho bestan huet, vun enger Zone à PAG, déi scho bestan huet. Dat heescht, si hunn einfach nëmmen eppes, wat himmelrosa war, gëtt nach brongt weider driwwer ugestrach an domat huet sech. Mee geschaf hu se doduerch näischt. Also summa summarum kann ee awer och soen, datt duerch déi do Approche d'Regierung mat Schold drun ass, datt d'Käschte elo weider nach explodéiert sinn op den Immobilien an op den Terrainen. D'Käschte si ganz erstaunlech an d'Lut gaang. Mee déi Käschte sinn an d'Lut gaang, well einfach nëmmen déi Demande do ass. An déi Demande kritt Der net gebremst. A wat ech do vermëssen vun der Regierungssäit, dat ass, vun der Regierungssäit gëtt da gesot, oder vum Ministère du Logement aus gëtt da gesot, well huele mir dat an d'Hand, well wëlle mir dat maachen. An dann ass de Ministère, dee baut, dee wëll da Wunnenge realiséieren um Rhythmus vun dem Stat. Jo, dann, dann dauert et. Amplaz vill méi d'Privatinitiativ en Impuls ze ginn an déi ze encouragéieren, fir eppes ze realiséieren, hunn ech d'Impressioun, datt an den leschte Jore just nëmmen en negativen Impuls komm ass. An der Rei, Maître Krieger, ech mengen, Dir hutt mat Ären Aussoen ville Leit am Land elo d'Aen opgemaach. Ech soen Iech villmools Merci fir de Besuch am Studio. Merci och. An der Chamber huet déi Alternativ Demokratesch Reformpartei op en Neits Nee zum neie Covid-Gesetz gesot, déi domadder op hirer kritescher Linn bleift a fuerdert, datt eis Grondrechter net méi ageschränkt ginn. Dann ass d'ADR och géint déi obligatoresch Schnelltester, virop am Horeca-Beräich. Sief drun erënnert, datt déi Tester net zouverléisseg sinn an och juristesch Onkloerheeten, wat d'Kontroll dovunner ugeet, bestinn. E Polizist, deen däerf net, egal ënner wéi enge Konditiounen, d'Carte d'identité vun engem anere kontrolléieren. Do muss e ganz gutt oppassen, datt en sech u gewësse Rahmenbedingungen hält. Hei kann awer zum Beispill e Wiert e Resultat kucken, e kann dat mat der Identitéit ofgläichen, fir sécher ze sinn, dat dann dat Testresultat oder dat den Impfzertifikat och där Persoun gehéiert, déi e produzéiert. Alles dat si ganz geféierlech Evolutiounen. Ween däerf wat kontrolléieren hei am Land? A schlussendlech ass et e Präzedenzfall. Mir schwätzen haut iwwert de Covid, eng Krankheet, déi e ganz sécher eng geféierlech Krankheet ass, awer et ass nach bei wäitem net déi eenzeg geféierlech Krankheet an et gëtt vill Krankheeten, déi wäit méi geféierlech sinn. An d'Fro stellt sech dann, Wéi wäit ass dat do e Präzedenzfall fir aner Krankheetsbiller oder aner Phänomena, do wou vläicht herno esou de Wonsch opkënnt, dat ze kontrolléieren. Dat wësse mer alles elo nach net. Dat heescht, och an där Hinsicht musse mer oppassen, datt mer net e Präzedenzfall schafen, fir d'Perséinlechkeetsrechter ze kontrolléieren, Grondrechter anzeschränken. An alles dat ass eng geféierlech Démarche. Och an der Educatioun stelle mer den Notze van de Schnelltester staark a Fro. Zanter der Rentrée no der Oustervakanz mussen d'Schoulkanner sech am Alldag engem Covid-Schnelltest ënnerwerfen. Vue datt déi Tester jo bekannterweis deels onzouverlässeg sinn an Zäit kaschten, han si doriwwer eraus besonnesch Kanner mat engem falsche positive Resultat enger enormer psychologescher Belaastung auszesetzen. E positiven Test bedeit fir de betraffene Schüler, fir seng Elteren, fir d'Léierpersonal an och fir d'Direktioun vam Gebai ëmmer eng zäitlech a psychologesch Zousazbelaaschtung. D'Kanner gi kuerzfristeg, am Fall vun engem positiven Test, aus hirem Ëmfeld gerappt, d'Eltere mussen hir Aarbechtsplaz méiglecherweis kuerzfristeg verloossen an et ka kee soen, wéi schwéier de Krankheets. Verlaf wäert ausfalen. Hei hu mer eng parlamentaresch Fro gestallt, wéi d'Regierung de Fait veräntwert, datt Lekt an de Schoulen a besonnesch Kanner deem Stress lo nach potenziell duerch e falschen positiven Test kannen ausgesat ginn. Hei kann ee sech froen, ob eng Ofwägung vam medezineschen Notzen an der psychescher Belaastung virgeholl ginn ass. Zousätzlech muss ee sech froen, ob d'Schnelltester iwwerhaapt gëeegent sinn, fir va Kanner duerchgefouert ze ginn. Vun de Schnelltester eriwwer bei d'Covid-Impfungen. Hei ass d'ADR weider der Meenung, datt d'Fräiwëllegkeet zu 100 Prozent garantéiert muss bleiwen an et zu kengen Nodeeler vu Leit, déi sech net impfe wëlle loossen, kommen däerf. Et schéngt awer mëttlerweil an eenzele Betriber esou ze sinn, datt impfskeptescht Personal ënner Drock gesat gëtt, fir sech der Impfung hinzeginn, eng Entwécklung, déi d'ADR staark bedauert. A Saachen Corona-Impfung kënnt et och zu eenzele kuriéise Situatiounen hei am Land, wat d'Impfprioriséierung ugeet. A fir dat ze kommentéieren, begréissen ech elo den Dokter Jean Schoos, ADR-Parteipresident. Kanns du eis erklären, Jang, wat et eigentlech mat den Ënnerscheeder bei der Prioriséierung wierklech op sech huet, notamment aus denger eegener Praxis? Majo, et ass esou, datt mer hei zu Lëtzebuerg jo eng ganz restriktiv Prioriséierungspolitik haten, déi eigentlech sech ganz staark nëmmen um Alter an dann um Corps médical orientéiert huet, a während aner Länner vill méi eng breet gestreet Prioriséierung gemeet hunn. Mir hunn dat erlieft, an Däitschland ginn zum Beispill d'Polizisten prioritär geimpft, wat dozou geféiert huet, datt Lëtzebuerger Polizisten, déi op der däitscher Säit wunnen, an Däitschland geimpft gi sinn, während hir Kollegen hei zu Lëtzebuerg net geimpft goufen. An elo, wann ech dat Beispill vu mengem Beruff huelen, an Däitschland ass de Beruff vum Veterinär an all déi Leit, déi beim Veterinär schaffen, als en höchst gefährdete Beruff ugesinn, well mer ganz vill Clientskontakt hunn. An elo sinn all meng däitsch Mataarbechter sinn elo dës Woch geimpft ginn. Während all meng Lëtzebuerger Mataarbechter nach ëmmer drop waarden, dass se unhand vun der Alterspyramid dann endlech geimpft gi sollen. Dat féiert natierlech zu engem gewëssen Onverständnis, firwat op der enger Säit vun der Musel an der Sauer een e gefährdete Beruff ass, während op der anerer Säit ee waarde muss, bis dann endlech de Gebuertsdatum engem zu enger Impfung verhëlleft. An der Rei. Interessant ass jo och, dass déi Prioriséierung an Däitschland elo komplett opgehuewe gëtt an och d'Hausdokteren elo geschwënn kënnen impfen. Wat ass dozou ze soen? Majo, äis däitsch Nopere soen, si hätten elo genuch Impfstoff a si kënnten elo vum an si hätten och déi gefährdet Persounenkreesser all geimpft. An esou wëllen se de siwente Juni d'Impfung komplett fräi ginn a si involvéieren do hir Hausdoktere ganz staark. Dat geet jo och ganz besonnesch gutt, well den all äis Impfstoffer, inclus de BioNTech, an Zwëschenzäit eng Zulassung hu fir mindestens 4 bis 6 Wochen an engem Frigo, deen zwëschen 2 a 4 Grad ass, gelagert ze ginn. Dat heescht, och en Hausdokter kann haut, egal wat fir en Impfstoff vun deene Covid-Impfstoffer, bei sech selwer lagern. An do ass de grousse Virdeel vum dëser Geschicht, dass d'Leit do an e familiäre Kader kommen, si kennen hiren Hausdokter, dat mécht och villäicht d'Akzeptanz vun der Impfung däitlech méi grouss. An dat Zweet ass, den Dokter kann ofschätzen, ob déi Leit iwwerhaapt geimpft gehéieren, well en se kennt, an och ob hire familiären Entourage villäicht och eng Impfoffer kréie soll, well am Moment hu mir jo hei zu Lëtzebuerg déi Situatioun, dass duerch äis Alterspyramid mir an enger Famill an an engem Stot vu ganz geimpft iwwer e bëssche geimpft bis nach guer net geimpft zesummewunnen hunn. An ech schwätzen elo net vun de Kanner ënner 16 Joer, ech schwätzen elo alles iwwer 18 Joer. An dat féiert zu ganz kokasse Situatiounen. Dat féiert och dozou, dass villäicht deen Net-Geimpften trotzdeem de Virus nach an e Stot brange kann, mat alle Konsequenze vun enger Quarantän an esou virun, obwuel doran Geimpfter sinn. An dowéint denken ech, mir missten och hei zu Lëtzebuerg dringend driwwer nodenken, soubal wéi genuch Impfstoff do ass, dass mer d'Impfangebot opmaachen an dass och d'Hausdokteren hei zu Lëtzebuerg mat an der Impfcampagne schaffe kënnen. Um internationalen Dag vun der Famill, dem 15. Mee, haten d'ADR Fraen e Protestpiquet um Krautmaart organiséiert, dat fir datt an eiser Gesellschaft d'Famill nees héich gehale gëtt. Haut um internationalen Dag vun der Famill sinn d'ADR Fraen hei virun der Chamber versammelt, fir sech anzesetze fir eng Unerkennung vun der Famill, vun der Familljenaarbecht, vun der Erzéiungsaarbecht. Si hätte gär en Encouragement fir jonk Familljen, fir datt déi sech erëm trauen, Kanner ze kréien. Mir sëtzen eis an fir eng direkt Indexéierung vum Kannergeld, géint eng Benodeelegung bei enger eventueller Steierreform. D'adr ass och géint d'Leihmutterschaft a géint eng Procréation médicalement assistée mat Tiers donneur vu Som oder Somzellen oder Eezellen. Dann si mer géint eng ideologiséiert Sexualerzéiung an der Schoul duerch de Staat an aner Intervenanten, ganz besonnesch bäi jonke Kanner. Mir hätte gär, dass den Term Papp a Mamm erëm agefouert gëtt am Code civil amplaz Parent eent a Parent zwee oder an och am Filiatiounsgesetz Père an Mère amplaz autres parents de naissance an parents ayant accouché de l'enfant. Dann wëlle mer an der drop opmierksam maachen, dass an der neier Verfassung, déi jo elo an der leschter Ligne droite ass, do sinn eng ganz Partie Saachen, déi d'Famill betreffen, déi eis net gefalen. Zum enge ginn d'Droits naturels vun der Famille, déi ginn einfach gestrach. Dann gëtt de Wee fräigemaach fir d'Leihmutterschaft an net zulescht gëtt och d'Erzéiung vun de Kanner soll iwwerdroe ginn, d'Erzéiungsrecht vun de Kanner soll iwwerdroe gi vun den Elteren op de Staat. Dat alles an nach vill méi an der neier Verfassung fanne mir net an der Rei an ënner anerem dofir fanne mir, dass déi direkt Demokratie, dass mir déi sollen duerchsetzen an dass wéi d'Parteien alleguerte virun de Wahlen versprach haten a lo näischt méi dervu wëlle wëssen, och eng csv net, dass déi nei Verfassung de Lëtzebuerger zum Referendum virgeluecht gëtt. Merci. Firwat eng familljefrëndlech Politik nëmme mat der adr duerchzesetzen ass an d'Familljepolitik vun der Regierung onsozial ass, dorobber ass de Fred Keup op der Chambertribün agaangen. Mir mussen d'Famillen erëm vill méi wäertschätzen. Et kann net sinn, et kann net sinn, dass de Fakt, dass een zu Lëtzebuerg eng Famill grënnt a Kanner kritt, en Aarmutsrisiko bedeit. Dat kann net sinn. En Aarmutsrisiko läit fir Persounen ouni Kanner bei 12 Prozent. Fir Famillje mat 3 Kanner, zwee Eltere mat 3 Kanner, läit e bei 35 Prozent. Dat kann net sinn. Dat ass eng Schan. Et kann net sinn, dass et hei am Land, wann een eng Famill grënnt a Kanner kritt, dass een dann riskéiert sozial ofzestierzen. An dat ass eng Familljepolitik, déi net méi richteg funktionéiert, op jidde Fall net wéi se an eisen Aen sollt. An dat ass awer och eng e Choix, deen ee ka maachen, e politesche Choix. An ech mengen, hei ass e Choix gemaach ginn, fir vläicht an déi Richtung ze goen. Mir géifen dat op jiddwer Fall aneschters maachen. An ech wëll e puer Beispiller opzielen. D'Kannergeld ass och schonn annoncéiert ginn. Do soll sech eppes änneren. Et soll erëm indexéiert ginn. Absolut, dat ass richtig. Mir géifen och erëm eng Staffelung aféieren, dass een ab engem drëtte Kand, véierte Kand, wou ee vill méi Onkäschten huet, méi giff kréien. Mir géifen och dat wat mer am Wahlprogramm haten, e sougenanntent ADR-Elteregeld aféieren, wou Leit Sue kënne kréien, wa se sech doheem selwer ëm hir Kanner këmmeren. Mir giffen och bei der Steierreform derfir suergen, dass et op kee Fall zu Laaschte geet vun de Familljen, zu de Leit mat Kanner. An da wëll ech och ze bedenke ginn, mir hunn oft hei geschwat och vu Subsiden, déi ee kritt, wann een zum Beispill Autoe keeft, firwat net Leit, déi vill Kanner hunn, zum Beispill an deem Sënn e Subsid ginn, well se och mussen e méi groussen Auto kafen. An dann wëll ech nach op eng Entwécklung zréckgoen, déi mer der awer elo gesinn hunn an de leschten Diskussiounen hei déi leschte Méint, wou awer trotzdeem d'Präisser eropginn a wou Décisiounen hei an der Chamber geholl ginn, déi mir net matdroen, mee déi relativ onsozial sinn. A ganz oft geet et bei deenen Décisiounen ëm d'Klimaziler. Mir haten do elo de Masuttspräis ass den éischte Januar vun 41 op 55 Cent eropgaangen, den Diesel vun 99 op 1,04, de Masutt vun 41, pardon, hat ech schonn. An do, et ass dach eng Wourecht ass dach awer, dass duerch déi, duerch déi Klimaziler, déi ugepeilt ginn, an duerch déi Politik, déi do gemaach gëtt, dat Soziaalt aus den Ae verluer geet. An dat ass net gutt. Mir wëllen op jidder Fall eng Politik maachen, déi d'Famill an d'Kanner an de Mëttelpunkt setzt, mat enger staarker Ënnerstëtzung fir d'Familljen a fir eng kannergerecht Gesellschaft. Dann zu engem aneren Dossier, wou d'Regierungspolitik ëmmer méi absurd gëtt. An engem Gesetzestext vun deene Gréngen heescht elo d'Mamm net méi Mamm, mee le parent qui a accouché l'enfant. De Papp gouf jo scho virdrun neutraliséiert als autre parent de naissance. Fir d'éischt emol am Kontext, An der Justizkommissioun huet d'Regierung en Text deposéiert. deenen adoptéierte Kanner d'Recht gëtt, hir biologesch Eltere kënnen ze fannen. Eppes, wat mir als adr 100% ënnerstëtzen. Mee leider Gottes huet d'Regierung alt nees aus ideologesche Grënn dat dote benotzt, fir dat Wuert Mamm, Mère, ze ersetzen duerch Parent qui a accouché l'enfant. Dat ass an eisen Aen eng absolut Absurditéit. Nëmmen eng Fra kann accouchéieren, an dat ass eng Mamm. A mir mussen net aus iergendwellechen ideologeschen Ursaachen higoen an d'Sprooch an eise Gesetzer vergewaltegen an elo den Term Mamm ersetzen duerch den Term parent qui a accouché l'enfant. Dat ass an eisen Aen ganz einfach eng Topegkeet, déi mer net sollten duerchgoe loossen. Rtl huet mech gefrot, Mee wat maacht der dann am Fall, wou en Transsexuellen accouchéiert? An dorobber hunn ech geäntwert, Dee Fall gëtt et net, well fir kënnen ze accouchéieren, muss ech nun eemol een Uterus hunn. An esoulaang wéi et net Transplantatioune gëtt vun Uterussen, ass dat doten eng Fro, déi sech guer net stellt. An dann si mer allgemeng der Meenung, datt Gesetzer net solle gemaach gi fir 0,00001 Prozent vun der Bevëlkerung, mee fir d'gesamt Majoritéit vum Vollek, vun de Leit. A mir sollen net all eis Traditiounen an all eis léifgewonne Wierder einfach iwwer de Koup geheien aus ideologeschen Ursaachen. Dat ass absolut net néideg. Den Text, deen ass elo beim Staatsrot a mir hoffen, datt wéi esou oft déi héich Kierperschaft hei nach eng Kéier eng Noutbrems agehäit an dat doten net duerchgoe léisst, soudatt mer dann am Gesetz nach eng Kéier d'Chance hunn, datt dat dote reformuléiert gëtt. Mir als adr op alle Fall wäerten alles maachen, fir datt dat geschitt. A wann dat Gesetz esou, wéi et elo do läit, géif an d'Chamber kommen, da géife mir selbstverständlech dergéint stëmmen. Net well mer géint de Prinzip sinn, datt Adoptivkanner kënnen hir biologesch Eltere kenneléieren, mee well mer géint d'Vergewaltegung vun der Lëtzebuerger Sprooch sinn a vun der Sprooch an de Gesetzestexter. Ob zu Zéisseng, an der Stad oder soss uechter d'Land, reegelméisseg fält op, datt d'Schantercher vill méi laang daueren wéi geplangt an net koordinéiert sinn. E betraffenen Awunner aus der Stad huet eis an där Hinsicht säi Leed geklot. Hei si mer an der Rue de Leudelange. Hei gëtt säit Mä, Mëtt Mäerz gëtt hei u Busquaien geschafft. Deen ënneschte Quai huet zwee Méint gedauert, deen ass elo fäerdeg bis op d'Bushaischen. An elo hei vis-à-vis gëtt nach e Busquai gemaach a fir an déi aner Richtung. An ech sinn d'accord, dass déi Busquaien e klenge Virdeel bréngen, da brauchen d'Bussen net aus der Strooss eraus, kënnen se gutt weiderfueren. Mee déi Aart a Weis, wéi déi Busquaie gebaut ginn, do kommen ech absolut net no. Dat ass Handaarbecht vu vir bis hannen. Eng Strooss, déi praktesch nach nei ass, déi ass virun zwee, dräi Joer frësch gemaach ginn, déi gëtt erëm, do gëtt erëm opgerappt, gëtt onnëtzege Bauschutt produzéiert a während, wéi gesot, do ënnen zwee Méint an hei gëtt et och nach Wochen, ass dann Koméidi, Stëbs an esou weider, de Verkéier gëtt behënnert. Dat liicht mir net an. Am Joer 2021 kënnt ech mer virstellen, dass et dat mat prefabrizéierte Placke géing bauen an da kéinten déi, dat kéint och erëm geännert ginn, wann hannert deene Busquaien Haiser ëmgeännert ginn, ofgerappt ginn an esou weider. An der selwechter Strooss hu mer hei do uewen hu mer esou e Busquai, deen ass ganz rezent an do muss elo schonn erëm geännert ginn, wëll do zwou Garagen Afaarte sinn an d'Leit net an d'Garagen erakommen. Also dat ass, fir mech ass dat net ze verstoen. Ech versti vläicht net villes, mee dat do misst menger Meenung no net sinn. En plus ass d'Koordinatioun vun all deene Chantieren ass mir och ganz rätselhaft. Ech froe mech, ob déi eenzel Servicer matenee schwätzen. Well ech gesinn do einfach keng Koordinatioun an deem Ganzen. A mir hei vun adr Tëlee soen Iech elo Merci, datt Dir erëm mat derbäi waart. Op der Tëlee kënnt Dir eis zwar net op rtl, ma dofir bei Doc an op Apart TV suivéieren. A vergiesst och net fir Iech reegelméisseg op eiser Internetsäit oder op Facebook z'informéieren. Bleift gesond, Äddi a bis déi nächste Kéier.